tahun sekolah wagen perawat itu anak kota Padang. Kota mannya di sinan tentu menjadi kabidan. Tentunya kawagal rotor wa itu anak kok dibilang de untang malah teka dialah. Maninya malah upiak siar malah sanang rasu pemikiran di sanang rasu malah pemikiran tapi de untung teka dialah apa rasonya dalam hati. Layawa datang malah ke nagari, layawa datang ke korong kampung tapi ndak najale do katoinyo lai ditampu jalan pasisir. Tapi ndak jale dole nang sabanayo konda ado kawan mawari tahu konda ado orang bersejarah tentu ndak kajale asamulonyo. Baitu bana kato dia tierma de untang teka dia lakironyo malau katwitunya kampit tamat le sekolah perawat di kota Padang. Tentu kajale badaninya mungkin tahu kini kata pikiran sangat nanti. Badan lagi retene dulu malau piak siar sedangkan inyo dulu berdua beradik kakak, seorang laki-laki seorang parusi. Laki-laki bak namo siari baki lapai yo Pak Bupati Padang Pariam ngaman. Naninya malah siali wakti lai baik lo caro di dirinya. Kalau menuri kawajo barito menyosarayu wasikola dia patu. Inilah tamat kerotoran baik tua nawa darinya di Labagala Malaysia liwakri kaniyo dokter liwakri tamat kuliah dulu di Bandung. Bagian kedokteran badannya kini ko kalau disabi de pinta yo pinto lai kabalaku tak namu pikir lagi kurang sayang nakeinya. Dek muju malah di badan dirinya. Satu tamat dulu sekolah kedokteran tapi karajo sekali badan diri. Di mainnya dapet bakarajo dapet karajo lahir di kota Padang kaniyo di rumah sakit Jamil di Sama itu ndak lo susah mana nak kaya malah
sarupo kini asale ado malah tamak pelajaran atau tamak kedokteran. Biar di kabupaten bisa yuh, biar di provinsi bisa karajo, itu kok langai oh nasi lagi retene. Kadang tiba di daerah dan kadangnya di provinsi dan kadang tiba di rumah sakit painan, kadang-kadang ada di Solo, kadang-kadang di Pasaman. Stadion Paralu di kabupaten nya bisa pahit tiap bulan. Itu lainnya malah ahli bakti awak kalahir sangan murang, tapi di dalam malah ijazahnya atau tamat pelajaran tentu beda nama bapak malah jomandenya. Pak itu mana kok dibilang biaya. Naninya malah kiranya kini malah siali bakri dan kadang dinas di daerah, kadang-kadang inya di provinsi. Oh itu mana lah kabir kok dibilang pulau malah si Erma kiranya ketamat le di perawat tuh. Tentu ada prakteknya malah sekutiko, kadang-kadang prakteknya malah di kabupaten, kadang-kadang ada di provinsi. Oh ada bertamu ya dokter siadi waktu tapi tak tahu bagi kakak dia. Kok nyampang tiba malah kini ke rumah sakit di kabupaten tetap bertamu ya dokter ahli bakti naninya malah si Erma Serato ya kawan-kawaninya. Pak itu mana malah kok dihitung tapi dia untung teka dialah naninya malah dokter ahli bakti joinya malah si Erma. Memanglah tahu malah rupo itu seorang perawat, seorang dokter tentu sesuai dalam hati dia. Kalau manuri malah baritanya naninya malah siali bakti baduo yo piek sierna. Kurang tu dulu baradik kakak, tapi kini ndak tahu baso baradik kakak. Baik tuana kok dihitung. Diajak bertamu pandangan mata, diajak bertobok malah badan diri. Cinta tajam air di badan nagiri retene.
pamode untuan teka dia kiranya malaki niku nang seorang pietama sekolah perawat di kota Padang nang seorang lama jadi dokter ditingganinya sadang itu disabwi mandekan ranginya kita bilang malah mandekan rang usaha di kampung kanamonya kadang-kadang pai ke pasar menolong pai menggali iyo samoyo suamiyo pai tuana mandekan rang kadang-kadang malah naninya suaminya kaniyo sialimudin membawa karambie dari rumah iyo ke pasau katu itu tapi de untang teka dialah deinyo malah menekandung pailo ke pasar itu tapi wanari pasar tangkapi kaniyo hari kamala kitengi hari kaniyo malaki jam setengah dua balik iwado suatu kanya cari jopai malah malinte jalan malang tak dapet kaditulak mujo tak dapet kadirai malang lainnya mandekan balanggainya joto kiranya kawan latas eso mandi malangga di pasar kini mila urang malah mencarinya kaniyo ete bayi jala balangga jalan gadang oto wana nama bayinya oto tawangan pasar sawah katu itu larami urang mencari nak bisa do bisinan di ube nak bisa di watang kafe tentu kadibawa kapainan lamalang nasi madekan rang otu benegi ananinya melawan kandang tentu balangga sekuti ko serak darah di dalam gadang inya nanindak sadar lai kamanoan sadena kami tak tolong anda kandung agak naninya malah kandung sanato malah jadi mudin itu suami tejis bayinya tentu dibawanya kapainan naik ambulan dari batang kafe aku enegi
Lailo ado urang manurikan atau rusana malah ado suami dari itu itu mana nang kadibilang naninyo tutu tadi lanyetan malah di polisi tanturusan malah di kepolisi yang sakit kadi ube sampai cegah itu rencana lagi di polisi kondak namu lainnya pada melayale supir kata tanet benei Tope wana sawakat itu lababao malah kapainan satu tibo di rumah sakit painan lah masuk ke ruangan IGD tentulah tahu orang di rumah sakit lanjut tunggu malah di perawat atau di bidan rumah sakit di sinan malai nyoba ube kok para indah para bana kok luko indah lo luko bana tapi gak pingsan badan dirinya kaki badara di pandangi detene juta senggol di otori jalan kok nyampang tapi tak aja lula di sinan sampai tapi dek lewat tolong padoan ala samo ditunggu barito ya retene dirawat di rumah sakit malah ripainan tapi banari sanayan tuh lah banyak perawat nama rawatnya tamasuk erma badan diri itu mana malah jus bajar de untang malah tekan dialam hari kawa bilang hari lampir 3 hari di rumah sakit painan barulah sadar badannya di